Sab hauv kiag, qhov nej mas huv lawm. Sab hauv, sab hauv, sab hauv, deb tiag los. Hai người, hai người, hai người. Nej ua npua xwb kuv kuj yuav li los. Tus no yog npua nra ntag na. Npua nra na kwv tij na. Tab tom no tshoob. Npua no tawv twb hle tas, mob mob. Cov no ib co xib fwb ua nqaij na. Xib fwb nyob Los Leem na. Kwv tij neej tsa nyob sab qab teb qaum teb leej twg yuav xib fwb ua nqaij mas tuaj nrhiav peb lub zos Los Leem na. Cov no nyuam qhuav mus kawm ua nqaij puag nram miền Nam los na. Neb mus puas hu mais rau mais lauj na. Theem tau muab ko. Kawm pem neb, kawm pem neb kawm. Tsis tau kiag muaj tej zaum ntsiag tsis mus puas hwv tuaj lawm mas hais lus tsis teb yus mas kuv twb yuav pab lawv tu siab qhov ntawd. Kuv twb pom pom peb zaug. Kuv tu siab tshaj plaws rau qhov lawv cov nyob nruab nrab tej zaum tuaj ntawm kuv tuaj mus, kev tsis muaj twg thiab, suav txoj kev kiag ntawd nrad mas. Tej zaum twb pom ceg ris los daj vog tuaj lawm yog. Tsis tsis los ua ib ce xav tag los mus riam mos mos hu tsum kiag xwb mas koj hu tsis teb kiag ntshe mus tag li na. Ziab tiag hlob, muaj txuj tsis nthuav. Muab los xwb mas ces tso tes los xwb mas ib ce xav tag sis mas qwv lwm ntxiaj los cuag nkaus. Tab tom txiav nco quav thaiv, qhov quav yuav los na kuv. Tab sis ib ntsis los mas los chim tsawv, los mas hais lus tsawv yus hu mas teb yog. Los mas nws ua ywj me ib ce muag tuag tag mas nws chav yuav luag tsis pha los lawm thiab. Tu siab tshaj plaws qhov ntawd. Yus pab tsis tau kiag tej ntawd. Siab tshaj plaws mas yog qhov ntawd xwb, tsis muaj dab tsi, qhov siab tshaj plaws ne. Yog. Ces qhov ntawd kiag xwb tsis muaj tus pab na, ib tug hluas nkauj no nrog yus tham zoo no tsis kav na. Nyiaj mus xwb yog. Ua cas yeej tsis tau li mas koj yuav tsum tau mus xwb. Mas yog tus tu siab rau yus tus kheej mas yog tus qhov ntawd xwb. Koj mus rau quav no mas tsis tau thiab, hluas nkauj thiab. Hmo no nkees thiab so los muab tham dua koj los mus tias nkauj pw thiab lauj, nkauj rau qhov tag nkauj pw. Nyob nyim xab maim nyim mas muaj lub nyuag maiv mas twb ib ntsis yus lam muab kov cua kom nrov. Hmoob hu kuv koj nyob tom me me no mas yus ib nyuag pliag tau ne. Has peb txheej laus thaud tu siab qhov ntawd ntag, plam cov hluas nkauj khaj tag nrho yog tej npo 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 tsis tau tes. Txawm yog kuv peb ntu thaud peb thiaj yog muab tej hauj lwm ntawd coj los siv. Piav qhia nej txawm yog tej ntawd ntag mas nyob nyiam kev kav nej mus kov kiag cov tshuaj kib thib ib ob nyuag pas tag nrho nej. Tub tom tseeb kuv muab ob viên koj. Ib viên, ib viên lawv teev ob sij hawm, ob viên ok teev los mas. Cov thauj nra xwb. Cov cuaj ntev. Luag hais tias cov tshuaj. Koj lam zog ntog koj lam muab cov cuaj ntev tuaj me ntsis mas nplaig li, ob no kawm xwb mas laj. Mas yog li yus li tias tag ntau ntau ib puas. Yog ntxov lam duab cov kib thib ntev ntsis ob sij hawm xwb koj. Zog tas thiab tas koj tseem muab cov ntawd cuab tag kis koj mus thiaj yog tso quav. Ciam quav kiag, tab hais thiaj tso quav.